harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom, selamat hari Minggu. Naim pukaunotama parmingguan di Manogoton, martang yang nahohom mahita. Amin. Marende hita sian bukuende nomor 14 ayat sada dohot 2. Oh
Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Mangasahon debata, sai hamonangan do ulah honota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul mau dibuang siang hari, pujiaku maho di tonga-tongani akka bangso ale Tuhan, endehonokku maho di tonga-tongani akka marga. Amin, haleluya. Martangi yang hita, ale Tuhan, di bata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marhite-hite todimi, asa olo hame manangihon dohot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asa lamim baru jala lambadia rohanami, sai urupima asa lamar haposan hamitu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hangoluan saleleng nilelengna. Amin. Tatangihon mapatik nindibata di minggu palimahon dung Trinitatis Sadarion ima sian Yesaya 55 ayat onom. Sai lului hamuma Jahoba bican tarbaen dope jupang ibana, jauh hamuma ibana bican jonok dope ibana. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulaon nahombar tupatikmi. Amen. So
Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala di batanami na di banua gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho jalaro di saleleng-leleng nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ai jot-jot do hami mardosa maradopon ho. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu. Mahite sian pangalosion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan di bata hatoon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi hata baga-baga taringot tu hasasaani dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tuau, ay au dosi paluaho. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di minggu palimahon dung Trinitatis Sadarion ima sian Amos 5 ayat 4 satro di ayat 6 margati sorin mahita manjahasa. Ai songonondo hatani Jehovah tu pinopar ni Israel lului hamu mau asa mangulu hamu. Lului hamu ma Jehovah asa mangulu hamu asa unang dirapok bagas ni si Joseph songon api jala sudah dipangan hape dangadong pangitopi di Betel nanggo sahalak ima sahatna martua maaka na tumangihon hatane di bata jala na upeopsa. Amen.
taha tidakkon maha porsiotai songona hina tidakkon nidongata saha porsion di sandok portebion rap mahita mandok. Au porsea dibata Jehovah ido ama parguguna sohatu dosan na tomo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak dibata Jehovah na sesadai iman na tibibuan si Maria na bagabayan siya todi perbadia andorang suabuan. Ido tuhata na tomano bernit di pangumune silatus na mate terpajul ibana di hau pinasilang na tua tu banotoru dung ditanom na mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundu tu siamun libata Jehovah amanai pargugona sohatu dosani disima ibana paimulak sogo tanoon maumi hal na mengulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia jaladong sadahuria nabadia huria atau panela Kristen akan nabadia dohot diasani dosa dohot dihatai namandok mulak mengulu sogo daging halak naung mate dohot dia ngaluan na sora sudah. Amin.
Shalom. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 17 Juli 2022. Partangyangan Wik. Ganup hari Rabu pukul 10 siang wib, patu paun ni Huriata do partangyangan Wik marhite tatap muka di gereja dohot langsung sian YouTube HKBP Rawamangun Manang Hybrid. Pinangido tuhita asa madohoti partanyangani di gereja Manang di Bagas Tabe. Maka tidakon haporsyaon. Minggu sadarion 17 Juli 2022 di parmingguon pukul sia 30 wib patu paut ado maka tidakon haporsyaon manang peneguhan sidi tu akka yanak kota angkatan tahun 2021-2022, torop ni nama katidakon haporsyaon 24 halak. Pemeriksaan kesehatan lansia. Kamis 21 Juli 2022, pukul sia wib, maringanan di ruang Timoteus Manang di ruang Lukas, seksi kesehatan HKBP Rawamangun, patupahon pemeriksaan kesehatan lansia, 5. Pemeriksaan fisik, pengukuran tinggi badan, pengukuran berat badan, tensi darah, pemeriksaan gula darah, dohot konsultasi kesehatan. Tuaka lansia nanaing madohoti asa mendaftar tu panitia. Konven Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Senin 10 Walu Juli 2022 masuk pukul 10 wib maringanan di gereja HKBP Kebon Jeruk Jakarta Barat dipatu pada Konven Padita HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Sude Padita HKBP Rawamangun madohoti konveni. Malam kesehatian paduan suara Ina Gloria. Hari Jumat sahat rodi hari Minggu 22 sahat 24 Juli 2022 maringanan di Citeko Bogor, patu paun ni Huriata do malam kesehatian paduan suara Ina Gloria. Sude anggota paduan suara Ina Gloria asa madohoti malam kesehatiani. Renovasi kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Kobar tu rencana renovasi kantor HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, tim renovasi mangido pangurupion dohot partisipasi sian Huriata HKBP Rawamangun. Alani di Minggu 24 Juli 2022 isude parmingguon papunguon pelea dohita manangkatong narara laho mangurupi renovasi kantor distriki asaboi sikop hobar tu waktu naung di rancanahon. Tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Rifki Johansson Sitorus, ruasni HKBP Rawamangun Wik Kelapa Gading, anak niamata Marwahal Sitorus Nahinan, tubuni inata Sumihar Boru Silitonga, dohot Orwana, Magdalena Boru Manalu, ruasni HKBP Resort Jati Asih Bekasi, Boruni amata Mende Bonardo Manalu Nahinan, tubuni inata Reta Uli Boru Sihotang. Pamasumasuan hari Sabtu 23 Juli 2022 pukul siawib di gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsarepeon nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namodi sada. Nah di hari Selasa 12 Juli 2022 ngajumolo moding sahalak ina Elperia Boru Siregar umur 24 tahun tinading nia amata situa Saut Kasoloan Siagian Nahinan. Alamat Jalan Kayu Jati 5 nomor 25 RT 04 RW 05 Rawamangun Jakarta Timur. Wik balap sepeda. Kemudian hari Kamis 14 Juli 2022 di TPU Pondok Kelapa.
2. Nah di hari Jumat 15 Juli 2022 mungajumolo moding sahalak ina Ernawati Boru Hutapea umur 45 tahun ina baluhon ni amata Tony Sibarani alamat Jalan Batu Kristal nomor 21 Pulau Mas Jakarta Timur Wik Pulau Mas Kampung Baru Tudean hari Sabtu 16 Juli 2022 di TPU Menteng Pulo. Dohat nama Leon Gogo, dohat pangapulion di keluarga namar setahunoni. Pelayan dohat akka urut di Bobua, tajahama di Harotas Tikting, nang pinaradini huriata. Di pasu-pasu di Batama, akka barita masa, dohat laun akka sepatu paota, paen sangap di Gawarna. Tongonima Tikting di huriata minggu sadarion. Shalom.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti akate-ate dohot pikiranmu nabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu. Aka amanami inanami napo sebulung nang sudeta heruas nihuria na marpungu hita di parmingguan manugoton di bagas joro ni Tuhata nang namang ihuton secara live streaming pe las rohata di manugotot di sada minggu na baru na didongani asini rohani debatahi ta toktong manipat hari saminggu na salpu jala di manugotot las rohata tong manangihon akaede puji-pujian dohot mangida jamita na mangulu di akapadonganion ni debata di tarlumobi di korlansia mauliate madihamuna akamanginang opung semuanya yang sudah sangat menginspirasi dan meneguhkan bagi kita semua secara khusus saya secara pribadi. Dan ini adalah mendorong kita untuk berdoa dan bersyukur tatapok kudun waing marsugut haduan songonon. Gabe niasi holat tong na tua-tua niba, mauliate ma nida songonon gabe adong pakirimon. Wah jala segar dope hamusude dangi gogo dope nakpe radang matua dope nakaninga dena sampai masa tua, sampai masa hitam rambutku, huida sapu dipikir nang marbotar, go dope namar birong. Bahkan sebagian masih ada yang pirang gitu. Sebagian juga inar huberek sapudi sampai masa putih rambutku ada sapudi, bah tubuh dope horoa inar aku. Kira-kira begitu, tapi suaranya luar biasa, itu menjadi pujian kemuliaan bagi Tuhan. Sangat madi Tuhata. Da hatani debata nagabi jamita na pataruhok kita di posni roha na pataruhok kita di pakirimon na mangulu di saminggu 7 luanon imanatar surat sian buku ni Evangelium Lukas bidu 10 sia mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 tapai hutihut ma songonom mahatani debata. Dungi dibongoti, laos dibolus ibana mahuta Jeriko. Jadi adong madisi sahalak iduk ni akasi jalobeo, namargowar sakeus namorado ibana. Dipangidorohana naeng idaon narupani Yesus. Alaidang tarbaheca sialana toropi ay pardaging namet-met ibana. Gabe marlojong ibana tujolo dipanaik mahau gala-gala sada ang giat di ida ibana ay ido dalan si bolusonna. Dung sahat tu si mamering ma Jesus tu gijang laos ninna mado ibana. O Sakeus hato mahomijur ay iko sorang au tuja bumi sadarion. Jadi hato may bana mijur las rohana majakot Jesus marnidai marungutungu manasida sudi madok na sorang dui bana hape tu halasi pardosa. Gabe Roma si Sakeus didok matutuhani olo Tuhan satongan niakar taki mahulehot tuaka na pugos. Jala iadong na huangati siopa lopi mahu paulak. Jadi didok Jesus matu ibana. Dapota tua do pangisi ni jabuon sadarion. Ay pinopar ni si Abraham do nang ibana. Ay narodo anak ni Jolmai. Mangalului jala paluahon na mago. Dapot atua do pangisini jabuon sadarion. Ido yang go sahatna.
Amanami inanami ruas ni huria kana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Sabutulna goar Sakeus sada goar nauli si tutu. Goar na nilehon ni natorasna nagabesongon sada harapan sada tangiang asa gabe halak na burju si Sakeus. Asa gabe halak na toruk marroha. Alai molo dihatai taringot tu si Sakeus. Dangadong apala namarningot taringot tu lapatan ni goar. Halak na burju na toruk roha. Alai say diingot ma sada halak na mardaging na met-met manang didokon samekot, sameter kotor. Dang natibbu ibana. Ra alanya ka edeni sekolah minggu madibay na madokon Sakeus orang pendek. Nina jadi gabesai dipaingot ma na met-met do si Sakeusi. Macayuli si tutu molo taida jalata paihut-ihut. Si Sakeus sada halak na mardosa nautusan. Na mamilit dalan naso hinalomohon ni roha ni debata, jala naso hinalomohon ni roha ni akadongan nasa bangso. Songon sada halak Yahudi ibana. Sakeus ima iduk ni akka si Jalobeo. Molo tapaihut-ihut tajaha ka buku hatorangan di akka zaman mula-mula di zaman ni Tuhan Yesus dukon dikuasai Romawi, Huta, Jerusalem, dikuasai Israel, dipatupama naikon manggarar guguan, manggarar pajak mahalak Israel tu pemerintahan Romawi. Jala sistem na ima, sistem lelang. Dipatupa kaisar ma, buka jabatan, isen naing gabe pejabat, kepala pemungut cukai, pemungut pajak, maka dia harus memberikan tawaran yang paling tinggi. Ikoni patupama, sadia do tawaran ni ibana na tumibo, na boy silehonon na ganup taon tu kaisar. Jala molo boy dilehon ibana angka na tumibo tu kaisar, ibana ma nagabe pejabat, nagabe kepala si Jalobeo di Nasahutai. Jadi perwilayah dilakukan. Dung dipatu pasongoni ala saluhut na aka pajaki dipake manalaho paturehon nang aka pamajuhon kerajaan Romawi, di aka bangsa jajahan ni kekaisaran Romawi alai anggo warga negara Rom dang wajib jaladang di jalo pajak sian nasida. Ido deba ubahen gabe sogoro hanya kahalak na dijajah. Bangso na dijajah bangso Rom ay komanggarar pajak nasida. Nalaho hamajuon niaka kekuasaan ni kekaisaran Romawi nang kota Rom sadiri. Jadi buasa bui si Sakeus gabe iduk ni si Jalobeo. Alaibana patupahon tawaran tertinggi tu kaisar. Jala ditorun ni si Sakeus adong mamuse akahalak nagabe kaki tangan pemungut cukai, pemungut pajak tu aka rakyat. Dan apala si Sakeus naturun nama buat nama jalo aka beoi alai adong domuse aka pegawai na asing. Di aka wilayah-wilayah. Jadi boy mataida si Sakeus kepalana baru adong muse aka bawahanna, aka pegawaina, aka anggotana. Jadi molo ikon ibana kepala, ikon lehonon ibana magudang, tawaran tertinggi tu kaisar, berarti ikon buaton ibana mapajak gudang sian aka masyarakat. Pajak pribadi,
pajak pendapatan, pajak usaha, pajak tempat ibadah, sudah itu dipajak. Jala dakolan ibana ikon memikiri boha asa dapat hepeng menutup tawaran ni ibana na tu kaisari, aka pegawai nape ikon merpikir do mabuat di ibana. Jadi marlapis ma, bohana laho mabuat pajak asa gudang jala tibong. Jala murado na sida tergelincir tu pangalaho korupsi. Murado na sida tergelincir boha asa gabe mamora na sida. Jala si Sakeus digoari di huta Jeriko, ima sada inganan, ini tidak kampung, alai sada kota perdagangan yang dilintasi oleh para pedagang. Nagabe inganan pamulusan parbuniagaan, naik kontong do gararon pajak disi. Sada kota na maju. Nomor 8, si Sakeus berada di jabatan yang basah, di tempat basah. Ido bolo didokon ibana di son namora do ibana, lapatanna memang namora situ tu. Bui tabayakon molo kepala pajak di dakolan pegawai pajak. Molo tabereng holan pegawai pajak pe ngasongon na tabu mentereng idaun nguluna, naik mobil mewah, punya rumah mewah, boha musema molo kepala bea cukai manang kepala perpajakan di DKI Jakarta atau di wilayah-wilayah yang pelabuhan, wilayah-wilayah di mana industri banyak. Ngapasti namora jongon. Tabaya koma. Molo namora jong situtu ibana songonon, alai adong do naso apa lapas di ngoluna. Ima namora ibana alai dang tartuhorna dohot hepeng nai hasonangan. Justru namora ibana alai di babani deba. Namora ibana alai di hasogohon halak. Namora ibana alai dang adong namar lomoni roha. Sude matani halak pis mangida ibana ala dang sian dalan na hamoraon na dibuat ibana. Idok mengaku do ibana di ayat walui sian asing ni namang jalo pajak na tibbo. Idokon ibana bahkan dia korupsi, bahkan dia melakukan perhitungan yang tidak baik. Ima dido ibana mangangati halak. Dia mengambil dengan cara-caranya asaharo mamora ibana. Jadi tutu si tutu sogoma rohani gok halak mangide ibana. Zakeus halak na met-met, orang berbadan kecil tapi punya nyali yang sangat besar. Zakeus halakna parpamatang na memet alai punya ambisi, keinginan yang sangat besar. Jadi wajar do molosogo rohani halak mangide ibana. Dilabungna kana pugus, dilabungna kana hurang, alai gabe alat ni penjajah ibana, dipilit ibana ngoluna. Gabi naing mamora alai mangangati mamusa ngoluni akka halak na asing. Alai nak pesongoni dihasogoho kala ibana nang pepejabat nang pehalak na adong status punya privilege sian pemerintah kekaisaran Romawi. Taidama pengawalnya perang pasti adong. Di hamoraon na dohot di jabatan na namacay penting. Ikon naing pajupang ibana tu Tuhan Yesus. Ala adong na solot di rohana dohot di ate-atena. Dang tuk hamoraon. Dang tuk pangkat na jabatan na. Nalaho pasonakon na solot di rohanay. Digok ni artanay, dang tartuhor ibana las ni rohana. Digok ni artanay, dang tartuhor ibana hubungan na dinggan tujolma. Digok ni artanay, dang tartuhor ibana hasangapon.
digok ni artanai, dang tartu hor ibana ekel ni jolma tu ibana. Mulu halak batak, didok do si patai bagasang nguluna, gugui karejo, bekerja keraslah, asa dihormati jolma ho. Ai di pardagi ngonon, ahana di dani mata, mulu adong diho sangak maho. Mulu dang adong diho, pis mata ni halak mangidaho. Namo rajoko mulu laut warisa terlebat to pai maun na doho, pai tejo, dang rodo pesi tapu bulu pengusahai. Alai mulu na pogot co, latco adong na mangingot to. To ema, bapai tejo, dang rodo pesi tapu bulu perbecai, apalai, mulai mak, tak pola si pai mau ni. Go ngai iba pe bisnis, aka partikir riko nuaing. Mulu namo rajoko parpangkat to, sangap hudulam mudi jolo di bahe jolma. Alai bulu na pogos so, dak polai gengkos jolma ho. Ido tutu gok diak kana masa, diak kaparadaton, di parsaoran, nang ulo si pata di keluarga. Laos natoras piolo do, membanding-bandingkan ya nak kosongonon. Mulu dibereng ya nak kon na do parumain na, baga karejo na gok hepeng na, bah odo parumain do ya nak kon na hasea. Mulu dibereng gok jabu na gok artana di pangaratuan tutu, ngarobe anakku par Jakartai. Mobil na bagak. Ayah adulaw ni anak komi. Ah biasa mak. Nah nasederhana do. Ah horolon na. Parkooperasi do. Alaya lagok hepeng nalas rohana. Ya nak munya na horo kerejuna. Bae mak hola penes do parumah ini. Anak ki honor do pe. Bereng mani. Bisa dan mau membandingkan. Alai taida mamacay takas. Dang tartu hor doho ni pinatabo. Ni pinasonang di Sisakeus. Di artana na gudang, di privilege na adong di tangan na, dohot huaso na nilehon ni pamareta tu ibana. Ido adong gabi songon na luangan ibana di ate-atena, kosong di pakilalahon ibana. Ido bahen na matsay rikot, nang pe dihasugo kalak ibana, di babanide ba ibana, alay kon marlojong ibana ikon pajupang tutuhan Jesus. Rikot si tutu naing gohan ni Tuhan Jesus na di ate-ate naing. Dakolan sekedar na naing ay sedo Jesuson. Dakolan sekedar ay tordia Jesuson. Dan kesombongan ala namora ibana. Dan kesombongan ala parpangkat ibana. Aturanan yan siyan pangkat dot siyan hamoraon na iboy madohonon na. Doko jo Jesus asaro tu jabuku. Naing manubangaw. Manang doko jo asaro Jesus tu jabuku. Alapi jo. Tidak. Alay si Sakeus marlojong. Dialo ibana kahalak na gudong na toropi. Dinakok ibana. Ini usaha yang sangat besar. Yang dia lakukan. Dang idokon ibana sian aka hamoraon nai. Sian kekuasaan na dang idokon ibana tu aka pangurupi na tu aka pegawai na. Tole angkat joau tibo. Bayat jo patsa-patsa diau. Huti joau. Dang ninna ibana. Alai maradunakok ibana tu hau na tibo. Asa harobui di ida ibana. Jesus Tuhan si paluai. Si hol ibana di bagasan ngoluna. Alay taida mana macay uli si tutu. Uju mardala Tuhan Jesus mamulus yani. Pitor di pakulingi Jesus. Sakeus. Mijur maho. Jala dipahot disi. Ikon sorang ahu tuja bumi sadarion. Pasti terkenal do si Sakeuson. Ala pejabat ibana. Pasti terkenal do ala halak namora ibana. Pasti terkenal do
Allah halak na memilih jalan yang dia pilih dengan benar, tidak abu-abu. Dan songon halak Senin sampai Sabtu tipu-tipu manusia, Minggu tipu-tipu Tuhan. Senin sampai Sabtu bekerja berbisnis, melakukan pekerjaan-pekerjaan yang kotor untuk mencari harta kekayaan, lalu di hari Minggu seolah-olah menjadi orang kudus datang ke gereja, membuat topeng yang kelihatan berwibawa. Zakeus dan songoni, bulus duitor di patu duibana dirina, nama ralo situ tu hatani debata. Na pasti si Zakeus halak Yahudi doibana. Na pasti pendidikan agama, pendidikan karakter, takas do di hajahudion. Mulai siada danak sahat tu nama godang ibana. Alai pilit ibana dalan. Nama cetakas di ibana odo diau. Dangadong di ibana abu-abu, hitam, putih. Jelas bagi dia, aku memilih jalan ini. Dangadong apalah si atarsi picangon manang apalah si siapina ibana dirina. Alai pitor takas do, didog ibana di patu di ibana, pardosa daw. Takas do patu di ibana, panak ko doaw. Takas do patu di ibana, alat ni penjajah doaw. Ipilit ibana imat saya takas. Alani pasti terkenal do ibana, jala lobi sian holan alani na panadaw na songoni, ditada Jesus do ibana. Tutu mat saya tutu. Dakolan alani jabatan nai. Dang pola alanai kon nakok ibana tu hawi. Asa ditada Jesus ibana. Alai tutu si tutu didokot jaya 10. Narodo anak ni jolmai. Mangalului jala paluahon namago. Di pamerengan ni halak na deba kana toropi. Di ida nalau mardalam mamulus ma Jesus ya kuta Jericho nalau mangajari maon. Nalau patupa tada halongangan maon. Nalau mamulus mau tuhu tanah asing. Boy masongoni di pamikirion na sida. Alay Tuhan Jesus iboto ibana doahan na niulana. Dohot na naing siulaon na. Jadi dang tedeng aling-aling. Bukan kebetulan pangalakan ni Tuhan Jesus tuhuta Jericho. Anggo sonalaho paluahon akan mardosa. Jala dimulai mai sian si Zakeus. Pardosa na utusani. Alai ditada ibana dirina pardosa situ tu. Dang berpura-pura. Dang yukupi di ibana dirina pardosa. Dang ibana sian hamoraon na nalaho. Hubay mau deba tu bagas joro ni debata. Asau deba nalaho manesa dosaku. Tidak. Tapi dia menunjukkan diri secara jelas. Nyodoau. Tu do Jesus ro. Ay dangadong na buni. Dangadong na holip sian adopan ni debatang. Naing si patahalak naing berbuni-buni. Naing di pikiran ni jolma deba dangadong na mamereng. Nang deba di pikiran di rohanya kahalak. Toy ma dangadong no boto na huulaon. Dangadong no boto dang iboto inatakku na songonon ula-ulaku di luar. Dang iboto na torasu na songonon ula-ulaku di aka parsikolaku di pangarato aku di parkosaku. Dang iboto amataku na songonon pangalahoku. Manang dang iboto manangise ay dinaholip do hupatupaon. Alay di debata dang adong naholip. Na di rohata, na di pikiran sudedo di boto Tuhan Yesus. Jadi dang na ala na manakok si Zakeus tu hawi. Gabi dibereng Tuhan Yesus ibana daong. Alay tutu si tutu na ditada Tuhan Yesus do. Jalanalaho manomu ibana do. Manugu paulakon. Pasuakon. Asa gabi anak ni debata. Asa gabi pinopar ni si Abraham si Zakeusi. Ido asa di jowi ibana. Zakeus. Jalalobi siya ni didokon ikom mijur au tu bagasmu sadarion. Yesus sangat radikal. Yesus sangat berpikir berbeda
dari apa yang dipikirkan oleh orang lain. Yesus berpikir terbalik dari apa yang dibayangkan oleh orang lain. Di bayangan mereka bahwa Yesus tidak akan berjumpa maupun tidak akan mau masuk ke rumah orang-orang yang berdosa, ke rumah musuh, ke rumah yang sudah jelas-jelas berdosa. Alai taida masian piga-piga akabarita, na di patorang di buku nabadiai, macai takas do Yesus maju pakon, tuak kahalak pardosa, nagabe tong korban yang diasingkan oleh masyarakat. Dang adok pola parduli Yesus tu si, dang didok di si ahaman nok kata ni deba, dohok mawan nok kataon ni halakon, banga mangido-ido Tuhan Yesus, banga lau Tuhan Yesus songonan. Dang adong dipikir hot Tuhan Yesus songoni. Alai diulai ibana mai, jala sorang ibana, macai uli si tutu. Lasma rohani si Sakeus, nama jakon Tuhan Yesus si, nang pemarungut-ungut akan atoropi, nang pegok aka hatani jolma naso setuju tu si, alai dapotan ma si Sakeus, nang Tuhan Yesus, dakola si Sakeus na marulupulup to dina, alai Tuhan Yesus pemarlas ni rohado, ay ngamulak pardosay. Dinaong mulak, dinaong bertobat, dinaong muba rohani si Sakeus, pitor dido ibana mamuse, sato nga siya nartaki huleho matunapugus, jala iadong na huangati, siopat lopit ma hupaulak. Adong dunwaeng nahira-hira radi, siya nakatong-atong atamadokon, sato nga siya nadong na diawon, hupasaha tunapugus. Manang unang majo sato nga, setiap minggu atau setiap bulan aku berjanji, 1/10 dari apa yang diberikan Tuhan bagiku akan kuberikan tu kotak poti parasianan. Dang adong rapala na songoni do peate. Dang adong do perane tormadokon sip-sip na nilehon ni tangakku si habirang unang pola di boto tangakku si amunon. Dang adong do perasongoni. Alai taida ma macai uli si tutu. Najupang si Sakeus pertobatannya justru masa dia di kejayaannya. Uju di hamoraonna, uju di parpangkatonna, dangido ibana, pait tematokin nai jolo pensiun au, baru biasa mubau. Dang jolo adong ropa nahi tu ibana, dang jolo tartutuk ibana di dalanna, dang jolo suku-suku ni bana di bagasat dirina, buasa songonon ngoluku Tuhan, buasa songonon gelekku Tuhan, buasa songono sahitu Tuhan, dia dosaku. Buasa ikon jolo marpogo sau, dang songoni. Tapi justru dia di masa puncak kejayaan hidupnya, dia bertobat. Berbeda sekali dengan apa yang ada di kitab Amos itu. Israel justru di masa puncak kejayaannya, di masa pemerintahan Yerobeam II, Tuhan menghukum mereka. Allah dangadong jupang nasida dohok debata. Tohodo martangiang, tohodo dipatu paparsobaonon, alay dang jupak sa debata. Sotuk songoni hita kamanga kainang, buy rohita tu parmingguan. Marede hita, tapauduk rohata, alay dang jupak kita secara pribadi tu Tuhani. Ya rohi tamadate, rohi tamarsak, rohi tasyan roha namuruk, rohi tasyan roha nasodong bepakirimon, masuk tu bagas joroon, locongoni mulak. Manang rohi tu bagas joroon, las rohata, tau dukon akedei, tau dukot tangyangi, tau dukot jamitai, alai bor hati tamulak, tading madipituat cude, mulak mamuse tu jabu, dang adong betua, dang adong belas ni roha, dang adong bepakirimon, alai mardalam masongon nasomal, aka longan ni roha, ganggu ni roha.
Mulo pajupa kape doho Tuhani bolo martangia kita hape marminggu doho Tuhani hape. Talowas maibana mamakulingi hita. Talowas ibana masuk tu rohata. Talowas ibana masuk tu pikirata. Danga dong nani igil ni Tuhan Yesus siako. Dak kamoraonmu, dak kahipasommu, dak pangkatmu, dak sahitmu. Danga kadia na asing anggo sohola dirim na macay mararga di debata. Danga dong na asing nani igil ni Tuhani. Siako anggo sosia dirim. Naing pasonangon na, naing tuguon na tulabung na, asarapon ibana hosonang di pardalanan ni ngulum. Dang diigil debata, dang diigil Jesus hamoraw miya sa lehonom mo di ibana, ay namora do ibana jala ibana do na punasa sa sudi. Dang diigil Tuhan Jesus pangkat mi, ay nadipaloas ibana do mula dong ulaw mo jala dinggan pangkat mo. Dang nadipangido ibana bisnis mi, ay nadipaloas ibana do bisnis mi mardalat caluhu na. Alay dirim, todim, roham, sudip, ho secara utuh. Ido na pinangido ni Tuhan Yesus. Asa gabi anak kon na ho, asa gabi sisean na ho, asa gabi partoha podohot ibana di harajaon nai. Songon oman yan, songon pertobatan ni si Sakeuson, uju di hagogoon, uju gok manyana kalas ni roha, uju gok manyana kapasu-pasu, pitor tapaloas ma, Jesus si masuk tu bagasar rohata, unang sapero toru-toru ni Tuhani di bagasan ngolutang. Di bara makilala dang ipakulingi Tuhan onaw. Porsea mahita ganu pari ganu tiki di pakulingi di batado ho. Dinalas roham dinatar pasu-pasu ho. Dinaguk si panganonmu. Ranangit makatay Tuhan itu ho. Tapi percayalah, terkadang penderitaan Tuhan pakai menjadi megapon Tuhan untuk bersuara kepadamu. Karena selama ini engkau sudah tidak mau mendengar. Penderitaan Tuhan pakai menjadi mic. Menjadi loudspeaker yang sangat besar. Sehingga engkau mampu mendengarkan suara Tuhan. Molo dido roham roho marminggu tu son naik pajupang doho Tuhani. Lobi sian sihol ni rohami sihol ni rohani Tuhan Yesus naik pajupang doho to. Alani molo rotu ingananon. Buka paloas debata. Molo tapangi do ukap bahal nau muli. Ay naing muli au tu bagas ni debataki. Buka rohami. Paloas Tuhan Yesus masuk tu si. Jalalaus buam may tu bagasmu. Asa dohot madidok. Didoko Tuhan Yesus. Dinamartangi ako udukko. Didok Tuhan Yesus ma. Tubagasmu dapo tatua do pangisi ni jabuon sadarion. Dasi hol rohamak kainang. Neng dapo tatua ho. Dohot dongat cabagasmu. Dasi hol rohamak kainang amang. Dapo tatua doho akayana komi. Dasi hol roham. Dipakulingi Yesus so. Di inang. Dinamartangi ako buti di jabu. Pitor soro roma suarani Tuhani. Tupinggol mi madok. Dapo tatua majabuon. Tabunai ate. Tabunai. Unakola di parmingguanon. Buama. Buama. Tatap silang ni Tuhani. Buat tu jabum. Buat tu anak komu. Buat tu saluhut na nadong di jabum. Tu pangurupim. Tu anak komu. Tu sude tahe. Ay Jesus perikok mamakulingi. Saluhut na di bagasmi. Rikot si tutu ibana di Tuhan Yesus. Dakko lakko. Alani tapauduk rohata satokin. Martangiak kita. Tangiak ko dirim. Dokon ma. Naro doa Tuhan. Pauduk dirim. Tangiak ko dirim. Molo dileho debata si ganu pari partikia diho. Dileho debata arisa darion kesempatan diho.
Holan asini rohani Tuhan Yesus. Naboy sikop di ngolum. Dang nanilehon ni portibion. Holan asini rohani Tuhan Yesus. Buka rohami. Buka rohami. Manang songo dia pe namasa noaing. Buka pikiranmu. Paloas digohi Tuhan Yesus. Paloas digohi Tuhan Yesus. Asa masuk Tuhan Yesus tu si. Jala akka. Nagabi pergumulanmu sa lilingon. Natin ang yakom mo sa lilingon. Asa dibuati. Rumah tanggam. Yanakom mo. Nasomarianak ko dope yanakom mo. Nasoro dope rokap ni yanakom mo. Si hol roham na yung duminggan pangalahon ni yanakom mo. Si hol roham duminggan perkerijuan ni anakon mo. Si hol roham na yung dami si tutuati hatem. Di umur mo naong gudang nuaing. Di naong sapu bako. Di naong lam suda gogom. Si hol roham na yung mardame hotu dirim. Atong ukama. Dang portibion. Dang hepeng. Dang pangkat na laho salpui. Alay idama. Mulomago sa lingok ko. Iluluy Tuhan Yesus so. Mago yan ako mi. Iluluy Tuhan Yesus si. Mago dong at sa bumi. Iluluy Tuhan Yesus si. Lululuy bana. Digoray bana. Digora guarmo. Dijow guarmo. Ganu pari ganu tiki. Tuhan tidak bosan memanggilmu. Tuhan tidak bosan mengetuk pintu hatimu. Alani jalo. Jalo ibana. Jala buam matu jabum. Buat tu jabum. Asa omma. Dohonon na tuho. Dapotan tua do pangisi ni jabos sadarion. Buam motu bagasmu. Dapotan tua do pangisi ni jabon sadarion. Buam motu rumah tanggam. Dapotan tua do pangisi ni jabon sadarion. Tai dehon bukwe dehon om ratus sia puluh sia. Sikok doa sini roham tuau nadang ulun nali luau nahinan nuaeng jupano tanda dosagi
Mardame maroha tu pikiran, mardame matodi tu pamatang, mardame mahami dohoto tutuali Tuhan debata. Tuhan nama karikoton ngolunami, Tuhan nama kasih holi hasonang at di bagasan saluhut na ngoluni ruasmu marsada-sada di son. Tutu si tutu dang adong nanigil musyak kami di bagasan ngolunami, anggo soholat diri nami. Todi nami hapor seaon nami nanilehon mi. Hodo saluhut na naupu na nadong na dihami Tuhan. Di harajaom mudui. Jalasian pangatoam mudo saluhut na kanamasay. Mauliate ma dinalululuho. Dilului hodo saluhut na riwas ni huriami asa unang adong namago. Unang adong na lilu, unang adong na tartuktuk, unang adong na diagohon portibion. Mauliate mali Tuhan debata, labo nai pakuling mi ali Tuhan Yesus uju di doko tu si Sakeus. Dapota tua tutu bagas ni si Sakeus dohot pangisina. Waroma ho Tuhan Yesus tu bagas nami marsada-sada. Ape hon matanghan munasun badiay ay di moto hodo saluhut na ahana masa di bagasan ngulu nami. Dangadong nabuni di adopanmu ali Tuhan debata. Dangadong naholip sian parnidanmu. Saluhut na do tahe di botoho akan namasai. Saluhut na do di botoho akan namasa di nguluni ruasmo saluhut na. Alani makuling maho do matuhan sian asini roham. Asa dapota tua aka bagas nami be, dapota tua ka rumah tangga ni ruasmo sude, asa mardame dame sonang aka ruasmon, mardame pikiran na tu rohana, dangadong be ganggu ni roha, bulong may saluhut na tunga hape namasa, narotu pardalanan ni ngolu na sida, di ari-ari aka naung dibulus nang sibuluson na sida pe. Moloro parsahiton, roa kaparukilon, alay sada pos ni roha, na rap doho Jesus Tuhan dohot ibana, dohot akayanakon na pinoparna, imagabi hatuaw di ibana, atong Tuhan. Unakolan aka halak na asing, unakola si Sakeus na didapot toko, dapot tomarwas ni huriamon, asiroha mali Tuhan. Urupi masaluhut na nasida, bahen ma sobu uas ni ruasmon, bahen ma sobu sihol ni rohana, dina romar tangi yang maruduk ni roha marserep ni roha tuho, roma hotu rohana tu hati-hatena, asa tama saluhut na katangyang na pinasaha na tuho, asa tama saluhut na puji-pujian na pinasaha na tuho, asa niyang lakana sigano pari madala niya karyari na nilehon mi, tunga hape namasa, dang ganggu, dang marsak, ala niaka namasai, ala ditugu-tugu ho saluhut na ruasmi, atau ngali Tuhan, hujalo hami mapasu-pasumi, hujalo hami ma asini rohami, dina didokmi dapotan tua ma pangisini bagason, mulu marsaur hami dohoton waing di bagas joromon, dapotat tua ma hami tutu, dapotat tua ma hami tutu, ima buanon nami mulak nagabi pargugu di hami haganupan. Mauliate madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tauduti maredehita, tapapungum pilihan no muli tuadopan ni debata. Sosoi ma dongan muncul ma nileleanan di portibion aku piboan ma latu tuhata akan alilu di bantanon onang tardarat do pada
dosa, sedikit rohani manang nabiga nang niarahon mitu debata. Bagas di rohani bunyi siholna, maka lunguton na sundengani, atung sinunggul ni bolong ni roha, ribu matopot itu hatai, nang sumeauno pangoluana, mengungkap dalam dua matai. Manok kuniho, manok jolma, aiton magogoni Jesus Tuhan, unang masadiho, mangondos hata, say na adong domangiut Tuhan, asal ang ganda. Isi pano muhotu debata. Silu sosoi mandongan mujolma, lilianan di portibion, aku biboan ma mantu Tuhan, akan alilun di mantanon, onang tarnarato, tatangi akon mapelian na tapapungon tuado pan ni debata martangyang mahita. Ali debata ama namin na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabiwap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim.
Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mau liate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoharmo. Sai ro maharajaon. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Amanami inanami ruas ni huria naung dipay baru tu hata Yesus dari sadarion atas nama Padita, Situa, Parhalado, Saluhutna, nang tim musik song leader, nang tim multimedia pasahatot tuhita Saluhutna. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas.